بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. Вай таханлера урок الدرس 18، 18-гӀа дарс ду шун. ТӀехьовса. إعراب المضارع وعلاماته. Вай уроки цӀе ю иза. إعراب المضارع وعلاماته бохург, иза мудориъ фиӀл, мудориъ фиӀл чаккхе хийцаялар, и хийцаялари билгалонаш ю шуна. Шайна лаахь оьрсийн маттахь дан язъе. Наклонение глагола настоящего будущего времени и его признаки. Иштта вай темай цӀе ю. А мудориъ фиӀл, масала, насара мади фиӀл юкъ юй, а цуьнан мудориъ янсуру ю. Дараба аьлча цуьнан мудориъ ядрибу. Къараа аьлча якърау. Якърау, янсуру, масала, ядрибу, иштта и мудориъ фиӀл йийца дуьйлалуш ду вай. Цуьнан чаккхе хийцаялар тенца хуьлу, билгалонаш хӀун ю. إعرابه ثلاثة, цуьнан чаккхе хийцаялар кхоъ ю шуна, кхоъ билгало ю шуна. Признакаш яц, кхоъ ю. وهي رفع، نصب، جزم. РафӀ наклонение хуьлу, оьрсийн маттахь изъявительное наклонение боху маьӀна ду цуьнан. Насб наклонение хуьлу, оьрсийн маттахь сослагательное наклонение олу цунах, джазм наклонение олу. Джазм бохург усечённое условное наклонение ю шуна. Иштта мудориъ фиӀла хийцаялар кхоъ ду. ХӀинца ас шуна масал язйийр ю, вай дуьйцуш дерг хӀун ду хаийта. Масала, мудориъ фиӀл янсуру. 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 ХӀинца хӀара янсуру бохуш ерг и мудориъ фиӀл ю. Вай дуьйцуш дерг и мудориъ фиӀлан чаккхе хийцаялар, и дуьйцуш ду шуна. ТӀаккха хӀинца цуьнан хийцадаларе кхоъ билгало ю боху вай. Цхьаъ янсуру аьлла хуьлу шуна, масала, янсуру. ШолгӀа, лам, къолам къаьсташ бац, Ӏаьржачуьнца язйийр ю ас. Масала, лам янсур. ШолгӀаниг сукун ю, кхоалгӀаниг ан янсура. КхоалгӀаниг фатхьа ю. Гуш ю шуна? Домма, сукун, фатхьа. ХӀокхунах изъявительное наклонение олу, хӀокхунах усечённое условное наклонение олу, хӀокхунах сослагательное наклонение олу. А Ӏарбийн маттахь рафӀ олу хӀокхунах, джазм олу хӀокхунах, насб олу. Иштта олий Ӏадуьту. ХӀинца вай тидам тӀебахийта безаш берг, хӀара кхуьи мудориъ ю, оцу мудориъ фиӀлан чаккхе хийцаялар и дуьйцуш ду вай. И кхоъ ду шуна. Гуш ю шуна? Цхьаъ, масала, шолгӀа, хӀара кхоалгӀа. И кхо билгало ю. Хьайл ас юха билгал йо шуна кхечу къоламца. Вай тидам тӀебахийта безарг хӀара ду. Всё. Иштта и чаккхе хийцаялар кхо билгало ю шуна. КхидӀа. إعراب المضارع. علامات إعراب المضارع, мудориъ чаккхе хийцаялари билгалонаш. تكون علامات إعرابه, цуьнан чаккхе хийцаялари билгалонаш хуьлу, بحركتين, шина хьаракатций хуьлу, шина хьаракатций. أو حرف, я хьарфций хуьлу, хьарф аьлча Элп буква ду-кх иза, букваций хуьлу, أو حذفت, я дӀадаккхарций хуьлу шуна. Удаление олий вай, дӀадаккхарций хуьлу. Иштта кхаа кепанара деш чаккхе хийцаялар хуьлуш ду шуна. ХӀинца и кхуьи хьал хьадуьйцур ду вай. علامات إعراب المضارع, мудориъ фиӀла чаккхе хийцаяларийн билгалонаш, بالحركتين, шина хьаракатций. Шина хьаракатций, اثنتان, шиъ ю боху. ضمة فتحة, домма, фатхьа. مثل يكتب. يكتب аьлча чаккхенгахь гуш ерг хӀун ю вайн? Домма ю. Иза мудориъ фиълангахьа роф хилари, роф ю шуна иза. ТӀаккха أفتح аьлча, домма ю. أن يكتب аьлча чаккхенгахь фатхьа ю, тӀаккха насб, наклонение хуьлу-кх иза. لن يدعو, оцу меттехь насб, наклонение ю. ХӀинца вай хьаьвсинчу хенахь хьовсал, юха тидам тӀебахийта лаьа суна. Вай чаккхе хийцаялари хьаракатций хийцалой вай хьаракаташ. Хьаракат домма лору, фатхьа лоруш ю шу. Кхеташ дуй шу? Всё, шиъ хьаракат ю. Оцу шинца чаккхе хийцало боху цо. ХӀинца шина хьаракатций мудориъ фиъл чаккхе хийцало боху цо, а ши хьаракат хӀун ю? Дера ю хӀокхахь, масала, роф наклонение хилар, хӀара насб наклонение хилар. И шиъ ю шуна. علامات إعرابه بالحرف, цуьнан чаккхе хийцаялари билгало хьарфций, хьарфций واحدة, цхьаъ ю шуна. وهذا, хӀара, في الأفعال الخمس, пхи фиълангахь хуьлу. Пхи фиълангахь. Хьарфций чаккхе хийцаялар пхи фиълангахь хуьлу. ثبوت نون, цунах нун сацадар олу шуна. Нун сацадар. Нун хилар. مثل يكتبان. Оцу меттехь долу нун ду шуна. يفتحون, تكتبين, يدعوان, ينسون. И пхи меттиг ю. Хьажал, масала, хӀинца цуьнан чаккхе хийцалуш хиллачу хенахь, хьарфашций масала, يفعل. يفعل сарфиш хилчи, дуьххьара يفعلان. ХӀинца يفعلان аьллачу хенахь гуш дуй шуна хӀокху меттехь нун? И нун цуьнан чаккхе хийцаялар ду шуна. И бохург хӀун ду? ХӀинца цуьнан чаккхенгахьа, масала, хӀокху меттехьа роф наклонение хилар домма ярий, хӀокху меттехь субуту нун ю. Иштта нунца хийцало цуьнан чаккхе. А иза пхи меттиг ю, масала, يفعلان, бахшло яц, يفعلان. КхидӀа, يفعلون, يفعلون. КхоалгӀаниг. تفعلون، تفعلان. تفعلان، تفعلون، кхин تفعلين. ХӀинца хӀара пхи меттиг ю иза. Хьал? Алифул-иснайни, алиф тӀекхечаш йолу, вов жамаӀат, яул-мухотаба тӀекхечаш йолу пхи меттиг юй, оцу пхи меттехь нун хилар, и нун сацар, цуьнца хийцалуш ю боху цо. То есть, и нун пхи меттехь деана долуш долу нун, иза роф хилар билгало ю шуна. АфӀалул хамса аьлла аша сарфехь Ӏамийна яцара, ярий уьш? Оцу меттехь, пхи меттехь и нун хилар роф хилар билгало ю. Всё, иза шолгӀаниг хьарфций и хийцало бохург и нун хилар ю шуна. Уьш дагахь хаа йиш ю миччу хенахь. يفعلان، يفعلون، تفعلان، تفعلون، تفعلين. хьаала хаа дезаш ду и, цаьрций дуккха доьзна хӀума догӀу. Кхийтина шуьца? КхидӀа, علامات إعرابه بالحذفات, дӀадаккхарца цуьнан чаккхе хийцадалар ثلاثة, кхоъ ду шуна. Кхо хӀума ду шуна. ДӀадаккхарца чаккхе хийцалуш кхо хӀума ду. Кхоъ. Дуьххьалениг حذف حركة, хьаракат дӀаяккхар ду шуна. ТӀаккха сукун доккху и дӀаяккхарций. ШолгӀаниг حذف نون, нун дӀадаккхар хуьлу, кхоалгӀаниг حذف حرف علة, Ӏилли хьарф дӀадаккхар хуьлу. Ӏилли хьарф иза слабый буква олуш кхоъ ду, алиф, вов, я. И кхо элп дӀадаккхар иза цуьнан чаккхе хийцаялар ду. مثل يكتب долчохь لم يكتب. Оцу меттехь хьаракат дӀаяьккхина, сукун йина. ТӀаккха цуьнан чаккхе хийцаялар дӀадаккхарца хуьлу. Масала, يفتح لم يفتح, يكتبان لن يكتبا. Оцу меттехь нун дӀадаьккхина, нун дӀадаккхарца хийцаелла. Цул тӀаьхьа لن يكتبون ليكتبوا. لم يدع долчохь Ӏилли хьарф ду, لم يدع. Ӏилли хьарф дӀадаьккхина. Хьажал, ас цо бохург хӀинца масалшций хьаолу шуна. Масала, يضرب бохуш дош ду. يضرب. ХӀинца хӀара يضرب аьллачу хенахь цуьнан чаккхенгахь йолу домма юй, и дӀаяккхарца хийцало бохург маца ду иза? ХӀокхунна тӀе, масала, боху ас, хӀокхунна тӀе джазм деш долу хьарф деача. Масала, лам тӀедеа. Лам, тӀаккха вай хӀун до, хӀара домма дӀайоккхий, لم يضرب олу, олий? Цхьа меттиг и ю шуна. ДӀадаккхарца хийцалуш ерг. ШолгӀаниг, хӀара афӀалул хамса гой шуна? И афӀалул хамса, масала, يفعلون. Церах цхьаъ хьадаладо ас, масала, يضربون. Масала, يضربون. ХӀинца يضربون аьлча, и нун оцу меттехь хилар, рафӀ хилар билгало яр-кх, ярий? ХӀинца цунна тӀедогӀу, масала, боху ас, لن насб деш долу. И тӀедеача тӀаккха хӀун хуьлу? ХӀара дӀадоккху. لن يضربوا. Иштта и дӀадаккхарца хийцалуш йолу меттиг шолгӀаниг ю шуна. КхоалгӀаниг хӀун ю? КхоалгӀаниг. Масала, يرمي ду. يرمي. ХӀинца хӀара يرمي аьллачу хенахь, иза Ӏилли хьарф ду. Шу Ӏилли хьарф дицделахь, Ӏилли хьарф кхоъ дар-кх: алиф, вов, я. Оцу кхаа элпах цхьа элп оцу дешан тӀехьа хиллачу хенахь, цуьнан чаккхенгахь долу Ӏилли хьарф дӀадаккхарца иза цуьнан чаккхе хийцаялар лору. Масала, ас ламул амр тӀебалабо цунна, джазм деш болу. ليرم олий хӀара дӀадоккху. ТӀаккха муха хуьлу иза? ليرم. ТӀаккха вайна хӀун гойту цо? Ахь дӀадаккхарца чаккхе хийцалуш кхо меттиг ю, цхьаъ хьаракат дӀаяккхар ду. ШолгӀаниг, афӀалул хамса ярий оцу пхи фиълангахь, цаьргахь нун дӀадаккхар ду, а кхоалгӀа меттиг, Ӏилли хьарф, слабый буква кхо элп ду, оцу кхо элпах цхьа элп тӀаьхьадеачий, и Ӏилли хьарф дӀадаккхар, иза хьазф яр церах лоруш ду. Кхийтина шу? И хьазф йиш йолу меттиг кхоъ яра шуна. КхидӀа. علامات إعرابه الأصلية ثلاثة. ХӀинца цуьнан чаккхе хийцаяларан билгалонаш. Цуьнан чаккхе хийцаяларан асли йолуш йолу и билгалонаш яц, асли йолуш йолу. Уьш ю кхоъ ю шуна. И хӀун ю? هي ضمة، فتحة، سكون ю шуна. Хьовсал, домма, сукун, фатхьа, уьш асли ю шуна. Асли. Шен бух тӀехь ерг уьш ю шуна. ТӀаккха, وعلامات إعرابه الفرعية, цуьнан чаккхе хийцаяларий фарӀий йолуш йолу, церан метта хӀуттуш йолуш йолу, второстепенный бохург ду-кх иза, церан метта хӀуттуш йолу билгалонаш ثلاثة, уьш кхоъ ю шуна. И хӀун ю? ثبوت النون ю шуна, нун сацар. Нун сацар бохург пхи фиълангахь хуьлуш дара-кх вай, дарий? Хьажал, يفعلان، يفعلون. Оцу меттехь нун сацар. Иза второстепенный ду боху цо, фарӀий ю иза, цхьаъ и ю. ШолгӀаниг, حذف النون, и нун дӀадалар, масала, يضربون долчохь, цунна насбеш долу хьарф тӀедеача и дӀадалар, шолгӀаниг и ю. КхоалгӀаниг, حذف حرف علة, и слабый буква дӀадалар ду. Доцца аьлча, уьш фарӀий ю боху цара, второстепенный. ТӀаккха вай дагахь хӀун дита дезаш хуьлу? Домма, сукун, фатхьа юй, уьш аслий ю, а йиснарш фарӀий ю. Иштта хьалаца дезаш ду вай. ТӀаккха эццехьа вай урок чекхйолуш ю. والحمد لله رب العالمين.